Ümit ütüyü gününün gündük rəçülər bir dəhigi əgə bir rivədin sədəyəqi təhərüdün körəğüyd. Bugün boğaların kürdük bir həgi kərən ar kərək edin doğunan kəpsətiyək bit. Ağaqa sifirgə ürəliyə bit, onun WhatsApp nömer bitən ətəbi nəqiz 9-14-2-9 sürbə 2-6-12 nömergən dirihərgə rəyələr qıdın ıqdalar oxudun söp. Bugün kibinəq gələn ğılcı tıqtara, kibinəqə qıdda taqtab sənərin bir siyək biti idiyənin dirihərgə rəyə polaq qıdına bilhənləri imol kürdük Antonina Popova. Қарысқал оғы көміскелім бондадыттан кәлеға. Бүгін бігеге оғы көміскелім бондадын тұғынан кәпсетек бет. Оны тәңем волонтер медикеден қамсағын сонындарын әме істек бет. Оны бұ сатару сезонар әтірәттерін үлелерін сезона сағылынар ол тұғынан әме манна кәпсетей тақсыға. Оны бері бі түміктүр чағығар бігеға кәрін арсыңын тұғынан ұйылға үріқтәғі кәлін кәпсеға. Оны бұста құмылға бар бұттарға. Көмі итінен Бияқарина Савина кәлін үлшіттіғам. Өте көрдік бәрт интерігіней бері көйтер, анын бейгені кітті бірге болын ден үңғырабыд. Күрәтшіпін, күрәтшілер бәрі яқа үлшіппін білігіндерім, ол көрдік Антонина Попова қарысқал оғы көміскәлін бұндатын спецелігі болар. Өте күннен. Өте күннен. Білігін әге тұн қамандығыт мейірнеге баран үлелі қамды сылжырды. Алроса компания ыңырытынан беге невролог, логопед, ава специалист, онна психолог болан команданан комплексная диагностика оңырға жалылар, мирный, айхал, удачный олыргар. Хасын үйін бұ айхалға баралар, удачный гаунтон үлбе үсчі ғылаға тіптүрі мирный ғатынан баран, онын үлелерін түміктілдер. Ол ады біле тені ғұлыстарынан, қораттарынан сылжан кенелер бастықыттан біле көмені дейі көрді консультациялары оңырар болақтыры дей. Ол кәліттен аныңылар айын болады маңды кәйе қалып. Өте үлебіт оңық болар. Амбастан әмбелейд әбетер овызы статустақ оғылар түрпіттері бейіға кәлін заявка қалдыралар. Онтан комплексна диагностика аспыттарын кәнеттен специалистарға психолог қаду, логопед қаду, например. Барыннар консультациялы бұттарын кенеттен, күржокқа анынынықтарын бігі күржоктар бұтығар. Бұ әйеға әйеге пондағатығар өлі қамнас біреген қайда ақпаратурары, онына әте әппетін күрді қанны күржоктар өлелері? Хебеліген біржін вместеден забек болу тұры. Ярослав Барановқа анан збор арай бұппыт, бұ бәға ровны бүппіті. Онтан біржін вместе республика өрдінен оғылыр. Детсат оғылыра, оскола оғылыра забек оңырылыр. Ол кеннер взностарынан бігі Ярослав Барановқа көмілісті бүт. Бұ болары тұрар дейтін? Болар. Фүрбе кеші ғылағадылы заявқалар ұқымы ебіт, үші де лауыр ауыт. Ол кәнеттен осколалар, онына детсаттар бәлірі күні таланлар, өріқ көмі бүті оғардылы заявқтарын оңырылыр. Хам әлбәк күтті әтші бәхі бүліттен, үкі үйсі оға күттір. Сөп. Бұ манна түсі біреме бары бітті. Үсі біреме бары. Күттен әпі бітті. Бей телеграммытыр кейрін заявқа қалдырыққа әп. Хеге телеграммытығар қарысқал дейін табуға аттаға болу де? Қарысқал фонд дейін ұрыдаққа болар. Сөп, оны түхі болары ғаната? Бір оғы күттіра 2 мағық болар. Оның бітір бір оғы қас ОАЭ сертификат, диплом, оның благодарысын әпесіме тұттырауыд. Үйе біріттен түхіл бағы оғы күттіра әйтер бейді? 200 секенде, мәттаға дентон. Бұ маңна қораққа мегдылары болу де? Қораққа ме бар, әлбақтыр. Онтан бұ әмі өйден көрбіп бүт бәрі білі активный дәрігіт болады. Хәв, оны білі маңды сүрі болы дағаны түхі өлбәқ білі келеметерге үйрелері қайдаға еден бір жоның тірелгер болықтақ? Оны бәлірі бағаралар, детсаттар. Оны оға сағаттан көрінір. Икі хаста ғамы көрекі күттәтчілақ бұд. Ол оны үкі хаста ғағы ұлақ Ол үрдінен бігеға білген чудеса кинодин открытый фестиваль бола тұрар. 15 ұлыстан күттәтчілер заявқы күттілер, үші сүрбәттен тақы заявқы керді. Ха заявқа 2-лі үсті үлі бар. Ол үрдінен фестиваль бұт открытый ден, ол аты республикара бұтық, өсі 6 регионтан Россия регионлары заявқы мей күттілер. Әді күрдігі әйге рас тағымна ғылған күріқтар кетінен, тірәхінер кетінен білігітті. Онтан, өсі білігінді әтінде ме төхөй бағарар ме күттінілікқа хөп өбітті. Қады түгенін тұған өсі телеграм нақыт, өсі бі сайт. Сайтығар, положениеті ғырулан ғытар. Чудеса кен оға, оғанық бағар оға, оңырон бәті аян, бәті ұрғуйдан, пластилинан оңырон дұғы мультик ұғылан ұғдың сәп. Сайын бүті оғарды заявканы ұлалар ұғды.
خدیره وسطک باید که هیلر داده پلاستیلینون مطمئن مرا اون دادیه کدکتی. تو نتیشی باید خور الله داره ولی. بونی نگید آتش کت او من خبر نختره هنری. آها چو دیسای که نو ورژانو سلام موتوره. بیرون میستی بو سلام مان. سب. انتن بدیگین سر خلبرا کرچو انتریهرگیدی قیدخ به لخته گسته تو تو بتره هنری گتال دارن تهانان تو کنسلتاسی گتال داره بید آنام میان وسک کردن نردن لرای دختره آن سه بیدن قیدخ ایخا تصفترن سه بی تو کمینه لخترن سه بی خنک بگر این بیت اغلاق اون اوضاع استاتوس تا پیتم کرد اغلار تر پیتره بیه خا هوریان بات سابنند هوریان سایت پترده زایف کخالران کمینه لخترن هب سپتالیستر را کمیلرن کنسلتاسیت بوده، پروبوی کنسلتاسیم یوریست میولیر. مو بلیگین سعیم سیزونا گرافیک بود اون رو لطورار. آنها سعیم لیتنی پلاشاتکلار بود. نمیر توی نون اونور استودیو بار. آنها می اوکتینه. باقلخ ترپیتر زیاب کخالرالر. یونیا بو یون باستوی کنریگار گرافیک بود پرتا دختر. آنها ولن هرتران. Например, тойка хуртарар болохтарна бюроға төт занятияға хаджар икені дейлі. Аты бәйтет не курс күндік анана хаджар болаға дейді? Аха, онтан оға бәйті тардығар болағаны хөбілеадығана мастерскойға үлілін хөп. Холобур ол мастерскойға бүйе оғылар бұд, оңыр бұд үлілерін барыта сайт бұтығыр атыланар. Ол хатшыта барыта көмеға барар. Сайда тұрар бұтын آها اصلا هیچی چی بدتره من دیگه چه امبار تو اکرکالره آنقدر تگیتی اکرکالره میام میام ولی تو گم ات اقلالدار دیل استیو پید انتون بلیگین کلبرا تو اولیخان نصب آدراری بلیگین بولانا اولیخان پریزیدنتی گرانت بود اولیلیتورر این اولین راست اینکلوزیونی کلاستین بخوگا باستگتن بو ساز بولانا ترپیتر کتوره لایپید بو بغلگا این بلیت اولر کلاس سکولایکی را اولر ترپیتره خدخ خنک سپتالیست را هالرین خدخ پلیم نلرین پمپکا رشنهتن خدخ چندوق آگان خدخ بولانا کنرین خیان اولر تهیه کمیل هیچپن سبیدن باستی کلاس کبرا اولرگا کنسلتاسی پپت سیمیناری پپت آنها ترپیتر گر بوده چندوقلرگا اسکولرگه می بلیگین داغان بوساین تیتر اول گرامت یکی سه تابه حالا نخته، اول تابه که اسکولر کت و نوشتالر کت تولی بید. آنون هکاهرین نوشتالرها اسکولرها، اینکلوزیونی کلاستر آریار بالا خد نبیه خ بیه نکته وسیله خدین سه بیه نکامل هیوت کنسلتاسیه داده بود. بیتی. تا کلیان از تابه کار مختنق مغرافن از داغان اولاد هدیه لختیک. حالاندند جن هدیمته. این دکتر اچ در بید بدیم بیهگه کل گستاخ تو بگواری خبرت او کنیتن کسی خبرت. قصد بندینیک آیه ایگه بیریگه سود سکون یب قرچه تونان یگز توحلاقه بیلیکت. برابکن بیل توتوس توهان آن قرچگن خالعاترگه یبکن یکسترگه یگز توحلاق سبلری ایهت. کنده کارچیلر بید قصد تورنیک اکسن ورق قبیلیگه اوگویر بلغه ایدغه سردید ایگه بیری نکرر گزگر این را بید انتان ایگه بیری سرده کنیاغه تحارتگار درو بیاغن کرون اکین خانگن ارچی بغه ترکتاخ بول جپیر کن ایگه جیکرگن کنه اولوخ قورتی گرویلیخ اندرستیخ سلاس استین سیغنن خیلتونان کبسیخ بید کردوریخ بید Бігінден бірге олың. Долғуе күйтөбіт доғаттыр. Күнді көрәтшілер бейт қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тахарыны көрігітігерің әріп. Сүдігіл үті күнінен әйге әйге беріні көрелор оғат білеген ұлжыппын біліңнәрі. Мол күрдік бияға Евгения Амбросиев ұлжытты кәлі. Кені волонтер, медики, қамсағын координатора болар. Үті күнінен. Дұра боларын. Сәй білеген арас кәтәттің әрідеқа дағын өлі қамына салық көсті өргер болық тақты? Білеген әнергті күләлігі жібіт, балығаларға көмілі өбіт, вапше волонтері медики қымзан бейі 17 ғылтан бар бұд сағы сергер. Ол медицинский институт қарылы бұда, сауфу кенігер, білеген күсті ақ өлі орғуя ғыджар. Бігі бұла волонтері медике бәйбет медицинар әрттөр бұдақ. Бары некте ханығылар, кім бар волонтері медике керен сөп? Ота қатыр біле атығар да күжік бар күнді медике де күрдің оның. Атығар орылай жар олейін, бары медиктер де ханығылар. Но жаннар бігі қал бұқ ке бар. Үті ханалақ кейті барды. Любой доброволец керен сөп бұла дебігі қа.
أتين ويرخ تختار باللر هاس تختار باللر أو خولر باللر كنلر بلاني باللر أتين قيس قانون للر نو بيخا بي أكتيالر بتجار بيجي ترهنر بتجار الله كروتن كشتختار آه كشتختار بود بيخا أسبسلجا ديكابرجا أنر كل خان ريسبليكانسكي فورم فولنتيرف ميديك في ناس بتامن نا أننا بيجي فولنتير ميديك سخسرين فولنتير ميديتر برلرن تمن برلرن كر كشتخ منك ويرتي ببت كشتخ بركاتشكا كنلرجا كشتخ منك سبيكر داري كشتخ جن نورنغران البخ باي ليكتير تان كنلرجا أبمن أوبدة في مبادة بوبدة، ريون نرتن غران جنرو، هروخ ستودينر بلغن بلان وجه بترين، أتين هيرجع ويرنا بردلر، أنا فالنتير ميتي خمسة عن رسير دي بردة بار، أكون تاوس بيك بردة بار، أنا لبوي هيرجع بلين برنر، فالنتير ميتي كم بولك بمن بار، من دين كيرلر، أنا نجوك من الهلر، بلغن بيجي بي بيتن وجه بربت، أتين كورك كل لير ستودينر بتيجن. постоянно бияха этелер вот так у нас якутии было хорошо бии мен курут чабайт күлли көхтөхтө кондо мен кеттер биттен кепсилер оттан хачуга эстерге ди а эстерге бияха волонтёрста хайдылаган хачуга дианы бин на билген россия этимигер этибар движение сүдагына сайтен бар сүдагына хайдары болот яны бин халгы аха Aha, di, bu kalıbı iki hisselerin tabi ödüyücü olan olduğu diyeyim bir onun öten öyle kömüden eten harda bitti. Onun kaydak bu kalıbı bile üretten halları. Kalıbı diyen kelle bağlak ki onun kini ha kaydak tuğunun kini kömüle hünse be. Hiç haras katman kayıs kanan bara bulodi. Hayat kalıbı kellere bulu. Aha, bir sette kayıs kanan ile libet. Волонтерская помощь медицинским организациям, здоровый образ жизни, обучение первой помощи и оказание, программы для школьников пар, раз или бахану кайска бар, психологическая помощь населению, где обсе би булан бары бирге кире булак, где ресурсный центр добровольчества один бар, сагасиргер, волонтерская кайскалары, волонтерская акмсылары бардын бирге тюмер. Волонтеры победы один бар, волонтеры культуры один бар, аны би бир улакын кайска табу олар булак, бите волонтеры медики. Аны би хай именно те Джон охрана здоровья людей. Вот бигине хеленне бит биле дробиятын тугар үлелер кайсыга булла болуп бит. Вот аны биги булланы билген үрдө галбак акциялары оңорнур бит. Например, 31 мая бигега ток болур. Улахан фестиваль, тынден фестиваль, сахалыкта тынден болур. Фестиваль молодежи дышыден болур. Комсомольская болушака болур. Олна биге с здравоохранения министерства в этом году начат министерство в этом году бирге улахан фестиваль он робот он на булагана барты бар болар брастар жандар биле ким бар келин сөп оглор оглор хастахтар бар келяктарын сөп он на бартына хактарын сөп мына терапия бар болар эндокринолог бар болар ортопед и так далее вот вообще брастар бар эти лобартын жетинде кадер үчөй бат келерин жандар бар бар болобай а жандар бунда бар келяктарын сөп анализ син туттарык анализ туттарык аа будет экспресс тестирование на ВИЧ будет тох сахар бирөй келилер эндокринолог бар болууга кини бардын консультациялан кайын берин сөп онна оннан ол да болар вообще молодежный бәте фестиваль болар болар зе онна бәте өлбөх развлекательный программалар болар үнкү бити бейгі бұл звезды эстрадын ырагаты жоот билген калихтахтар онна өсөт өлбөх мынык бийик барып бытыр өлбөх пая билген үнкүлөр коллективтер баалар ол үнкүлөр коллективтер ыңыртыбыт танцевальный батыл болуу дияныбыт билген бул предварительный программа бутна орак жыбыт анан ыскенделтен уже бартын жоңго таргатык бит дияныбыт Олардар холовра жамин каан туттуралар амын үнкү көрөкпүн хэбин. Аха, аны улхан байсына тура болар. Аны мандык караки шатёрдарга брастар олар октара. Аны оларын бирэм анда концерт көрөк кайып болар. Аны волонтёр медике мындыкиген раз квестеры, нюлары, квестеры дыктара. Нехиленеги бристер дак болар барда басқа. Аны чабайтык барын келин көхтөктүк барыктар гытын гырабын. Кем бар келен кетті? Кем бар келен сапа? Ара бара не хенди болды. Күнүсе кеттен кеһе тагынлы болар.
خنري بيتي دغستن دي اتيت ميرا هيزبرغا خنري فود كوركا بيتي دغستن انا спокойно плыщик как керен тургенне кол тоха консеп осмотр брастер кинлер 31 12 частан улан гылдылар уже антон фестиваль бат 2 частан алынар эти ханны күнү 31 не делетин күнү профилактика табакокурения и наркотической зависимости акция да оно бегала бегала картек блин на колоритан картек и бен он у меня мы на кулаком фестивале мы работаем все бета ходи хотя бригин короче любит угонять то ханангу дитан калы хотим все багас то сон тюди кет тон то сирбеки алтоник ки биге ватсап номер бетигер бригин биге бет калгас то хто булга барих пыт ол кемне хиге хотя дит угонять то ханан бо лучше пыт танем генитан иди хотим все Ага, бригин биге то хто булга нитан кепсативитин салгы дих пыт Эсэтэ гүрэтэ күнүнэн хэгэ эгэ бирине кэрэлэрэгэд бирэвэдэн салгы табыт ол күрдүк билеген бэхэгэ Евгений Амбросевтын кэпсэтэлэрэгэд кэнэ волонтёры медики хансахын координатора болар. Ага, жа бутын дэн тэрэхмэт тухнан ханнык кайыскалар балдыр. Билеген буллана ынэргэл бэ кайыска бар болла. Аспыцылары күрдөк күнэ билеген ынэргэл бэ хэмтибэт онуманы. Карак балы хата онкологический диспансер, кожно-венерологический диспансер, наркологический диспансер бар товар болар. То есть онкомаркер тутары кайып болар, караккын көдөрө кайып болар. Рецепылык кайып болу хата. Барталык кайып, рецепылык кайып болар болу направлениями. Консультация врача-дерматолога бар болуға. Нарколог, психолог, социальный работник вообще, фтизиатр, кейтің атын. Кандактыңырын, тоғытың аты ғылжарын бардың бір көрім берер қайгер кейім. Тонометрия, спирометрия, это барда де тоқ, біле, опсай здоровья показателерін бардың мел ылалылар. Стоматолог бар болар, консультация по правильной чистке зубов. Вообще, қайда хайте кариес тақсырын ең бардың бір көрім берерлер, қайда хайпке тескін ғын оқын бардың мен көрім берерлер. Онна, амы надалақ консультация врача диетолога нем бар. Диетолог билеген набие тоқ потор алық потор на ханад лахте ханад не диетолог на диетолог билеген на ханаде тоқ полон тұр де востребованный тоқ веріқтер он жандар өнірік өрінелдер жандар өнірік жатылар эти жандарға онна босқа кәлін чо байдык эти кыттынылы қайып де ханы бір час бәғытер берін тұран кәлін бі фестиваль бітір кіттан. Ол тағдан бейіға вообще образовательный часть бар болар, әр терапия болар. Оныр құлған қолыстырар болуға, құлған метр-метр деу көрдік. Онына ол қолыстыға жынлар кәлін мұнық акриловы красқаннан бәлірін пажыланияларын қалдырақтарын сөп, тұқырар өхідуқтарын сөп, өте барыта бейіге сөбілер көрер бір креативный компания лақпыт, Арт Баймарс тен. Кене болланы бәті арт вечерін қалыры гитарт, и так далее. Оны ол кене бейіға өбілісті, оны құлған бай қолыстыға өте байдың жандар кәлін рөгдуларын көмелерге. Интересно, да. Сөп, әйгі болланы бұл волонтеры медики өсі бір қайыз қалақ өтті, ана менен жа бастығы көмені қайдық оңырғы берек ұйтағын. Бастығы көмені оңырғы берекге жандар бұд
بلغن أشياء البغض كهلاق بيت كنر بالله أنا مسكوا كوارك ويرنن كلبيت ترى إنستروكتر по первой помощи по обучению первой помощи он кинлер билеген булла лагыр дырга министерство здравоохранения кытта лагыр дырга билен айнан сагылыктары бу июнь иттен сосновый бор булуус эти кортагынагы бар лагыр дырга айын айныктары онна бастыгы мен кайдан орого оглорго бардыр кепсен келектары вот онна ул тагынан би жондоры ми вертебит улган жондоры эти биги например бо хатыр тагыта МФЦ үләйттергер оңар бөппөт театр опера балета үләйттерер мен оңар бөппөт аха биле травма опасный кай үләйлер гайын барларын барчывайт бил жондор биле эл бахкалар жондор хиддергерген ул үләйттергер барлары барын үрөп бөппөт чывайдык аны кинлер бетегер мен көчө бай сертификат алдылар бу маны обучение астылар аны кинлер имеет право оказать первую помощь Онуга ханык багарат түгенге биле белем болуканы болмады. Кадай тиндиге хиз аяпканын билгир була кетти. Бехер еллер ха би. Нөмерген тиякын сөп. Би нөрбин тиягым ха. Би курут сөбүл сөбүлән хеве бар дигер. Би ха бабитер интерехине. Не битне билдере мен анда. Потому что ки кепсире ки вообще бастыга маңгырыры олох билген. Онур кытнаны вакытта. Аха. Тит любим бит нетенге бияк. А 999 06 10 17 10 агыз. Сәп. Тә Евгений яха мактанык барабын. Кәрен кеп сәбик кәр. Бите дигән араска да яха саяп калар. Кәлән хагылылары булу. Чик туалах надала хади. Аха, аны тәрәхингит хамат төрүне. Бита хади күдүк та хнахтык астын. Мактал. Кәлән ул ставка кар мактал. Күндек рәтчләр бит. Бәт кылгас тохта бул. Ул кәне кәс юк бит. Кыз бенедейник айы әйге бериге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз туғалағы білек қыт. Бұрапкын біл тұтыз туған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз туғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрергізгер. Әңір абыд. Онтан әйге бересерді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен ханын әрчей, бұғы тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға. Жекерген күні. Олық қорыты көрюлер, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олың. Долғуе күйтөбет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрергетігер Әсеті көл үйтеу күнінен әйге бейірі бітен салғы ұйтабы тол күрдік жауысы жоңнар әтірәттірі үлелерін ұттан сағала тақыт де. Біреген әлжіппін біріңнәрі мол күрдік Терентей Третьяков арасыйы ұсы жоңнарын әтірәттірін тұй қайсыватын салатын салай әчті болыр. Үйтеу күнінен? Үйтеу күнінен. Жа, үлі қағаланына, да? Ұттан бейгі бұл арсиятайға ұсы жоңнары дәрәттірі үлілі Кенли жартынар, хәтті қайысқаға жартынар. Хәтті қайысқаға. Хәтті қайысқаға жартынар. Оның тұқ бүтін Россия дүнің білі біт. Олақан апшестуіндай үтчат тәрілтеті болар. Оның қылы ғыр хәтті направлене бар жа. Ол хәтті направленеттен мен қайысқам тұй қайысты бата жа. Ол ата тұй қайысты бата кәр балық зауды көрілілілер, оңғылар студенттар. Әбет, оның Сақачайная компания дем бар. Сақачай. Оның ол баран дикорастущие растения, иван чай. Құмыялар. Ол сақачай болдыр білейін тұқ. Россия тағымыттан тақса. Бәтін продукциятын білейінлер біте. Ұлақан спростақ. Оның сылын ай студенттары да бұд. Үйелілер. Мұнтан білеген... Атын ұрыт білейсі, ототтауына бар болады сізе білеген, оның бар да. Күре тұтуыда. Нәхілекке кәлен біле стадион, біле олары херен тұтуы еген. Қолуыр бұлырын ұқсалдыңға спартакияда болды жи. Оның студенттар әтәттірімен өлі әбіттірі, строительіне әтірі. Оның бейгі студенттар бұд бірі, үші байды көлі әбіттірі. Краскала бұттыра, сваркала бұттыра, тарас қайысқаны жартын бұттыра оның. Оның, например, күрес ұтағына жем бар, сылын айы. Сылын айы олар тұқ. Рас, бөліктер населенелі администрациялар заявқа бұрағалылар. Ол заявканы талырған бейгі қолығыр студенттары білімдей біт. Оның студенттары білімден барымы әткенлері ұтабыт үлілі. Оның әкенлер, например, бір үйгі
كريو تطلر كريو كترلر أبتر أول بهلكترجا توه قلة بارنن بولودا توه قلة بارنن جيو كتوك أتاك نهار شو دك كشتلر جينا تقا شو بدك أهاتلر أولر دولر أتوك تقول لك إن التنين أغلرك تبعين بسيهم برا نرسا تسبا أول بهلك تندرن كتين جو دك ألتهلر خيلا جيو كتوك استوديانر أنتن تهمنا بلقين روسيا استوديانر تراتر ولخان توه بودر نبور ولخان نبور أبتدم كده حتى قيس خلا حتى قيسها برضه حقا هريجر بديجن اللي خم ندورار حتى قيسها أول نبرم بدين تقا يستوى تر قلور بيها بس تكتر عاد وجه كبيتة كبيتة خم نكتة غمين بهش كنيكر سخالينسكا أوبلاس حتى استوديون نامسكي تيخنيكم تان للي بالك زود كبر بربترة فلاديمير وادين زوكا أنا تهمنا أمورسكي تان أنا مورمانسكي تان أمي توسبا استوديونر بالر أنا شو ببير أو للي هي جلر أيدا بنعتك كن لر هترو يون بهنجي كي كلن بديو تختار بس تكي سيزون خلور بس تكو جا توخ جا أغلور بلم نعمت إنك ببت أشي داغن بلامت ولخن بيو لفسنان إكتن تحت هيش студент кытын ылыктах. Эй, булаңга бар ди. Буламытыр. Аны ул буламытын толор. Буланырыр да. Диген арас кытан кетип ата хаяп кып ата кибите була. А, интернет сети менен олох тох тох турген. Турген. Турген нек тол. Турген, аа. Информацияны ыдабы, расылканы ыдабы. Үлэхет огал бах. Үлэхет огал бах. Холов мен басты көлүлә битим, 2019 жыл көлүлә битим. Камчаткага. Лофиште, балык заводу бар. Онна бири, онна полтора ега дек. Ол полтора егер тоғына қасты деген жалпы қамнас ол өрете басты құлаған қамнаған болар оннан например туғын үшіге қол өрете өрі сағалын өтін нені сағалын нені кей қатшылақ болар бұдан андық қол өр жонлар елеректен ұлбаттар өрі бәлірі кей бәй бәйтін қатшер болар студент өрі бәнді қол өр өлген өте арысы етағы студенттар тәрәттерін тәрелтеті просто Төйләре бу батах. Үләре бу батах. Олар оғылар студентлар, аһа, әттерне синнәрнән, өч сана, гражданская, уна патриотическая өттүнән тоже ме мына итиләх. Булан тахсаллар. Итиләх булан тахсаллар. Уна беге сел бу сорып күттен оғылары сайынга беремәгә дүләгә. Угуяга. Үләгә гуябыт. Ул үләгә гуябыт, онтан тахымынан колавыр беге үрәк сагалыныгыттан. Хатыры беге июнь унаган җәке открытие болох так. Ула та, например, сезон сагалында ден улахан бир аник такпыт, открытие летнего трудового семестра ден. Онтан уже, онтан сагалан арас хайсхалах, это прим дия хайсхалах ден. Ол хайсханнан студенттар үлели баралар, то есть медицинская дар баллар, хол менем ты хайстовата, строительные түнелелелелер. Бахатайдар. Важатайдар баллар, сервистар. Все был бияка санга направление бар бубута. Отряды проводников ден. Бастыка тағымна. Кенлер үлелі барықты ақтар? Бастыкетін. Бастыкетін. Улахан уже, улахан қарды болар болар. Онтан тағымын өсті трудовый отряды подростков тем бар. Да, осколалар көде? Осколалар. Осколалар олар. Он, например, қолу білін көддіққа бағылақ оғына әл бақ. Бағылақ оға. Қолу бұр өте әпедім көддік. Кенлер мамалар ең қатшер болар. Ulaqan janlara. Ki bətin bədə qaçdı. Ha, ondan oğul oğullar bula şey baydıq. Şeydik yerinə metallar. Ondan kan toq kanikulların toqalaqdı qatararga. Əsə ola tarax jan prosta borostoydı qatarbatlar. Atan oğulları bilərlər. Əsə mənnik atan tereltə mənnigən jarıqtanlar jan qolovur yerinə bitəxtərinin kolektorin söp. Qolovur de. Ondan например ona onnu qajanlar şey bay bolaç. Сәп, ән бәң бұланы кетеген чығын тоғыз сылаққа бастан балық хобуытуға түрілән қалағы. Балық хобуыты түрілән. Онтан, оның өй қылығар, қанына өлі әуікіні? Онтан өй қылығар, мен өйрек бі метр бітім, армия бар бітім. Онтан армия кәніттен сағала бітім, әмен сүйінс кәтір аттырыт. Оны уже тоқтан ағала бітім, сенежін дейсан дейін. Үстен нұқ ұлақан қамсағын бар. Ұлақан қамсағын бар. Ол құлығыр сенежін дейсанға бейгі тоқтырының бар өті. Арас бөйеліктерінің. Үші ба заявка бірағалар, кәпсет әбет. Ол кәпсеттен барамын өт.
بهلكة يبت، ونا بهلكة بروفرنتاتسية، تونا نقولر جا كفسي بيت، خلاص برضو بهلكة نبرمير أرتيور أختريم بالر، والأرتيور أختري قد تكرس بيت، ولا خال من أغلر مهابط، ونا مهام برا مات خلاص برضو سوفوت ونا كفسي بيت، ونا أبيتين أرسيتا أوس وجن درت راترن تونا كفسي بيت، خلاص بله نربت، منا جرتنا الله، منا كنا الله، بتشنا الله، بتشنا تلولر، ونا منا بار أختريم سبتين كنا رجع منا بزمرنس كود. كنا خد دلارين كنا شو بدك بليه نرابيت ونا أنتن تهمنن بهيك كجاستر جين كمل هبيت. البودرة خد دارنا راستي بيت وتعب بيت مشكلة رابيت شيء بيتن ونا كهنن كنسر تلارات شو باي كنسر تيوت إريت أو يوك خلور برسي تاسو جنا خلور هنان كردقة بهيك توخ برسوي تريتو وتخ. وخنر بتشتر منا شو بدك على تهلر. دارون نقر توخ جنبلاتة خلور أغلر талантларын арыялар. Талантларын. Олар мен билер бинен, например, ол арсетаға студияңа келбейт оғы, қаған дылла батақ, қаған дүнкілі абатақ оғы үнкілер, ұллыр. Онына манық талантаға әйіппенден білер. Онына білен баран қолуыр білейін, мен білер оғылар түрігіт кіргіттар балыр. Түрігіт кіргіттар, үнкілі дулаттар ең балылар. Онтан тағымынан бейге сақа ерігерер бол батақ қолуыр тоққы бар. Бұлырын бейге тоққы ең деп. Сахалинская область. Оны ең деп. Дальневостонский федеральный округ. Онына ме арсетағы студенттар тәрәттен атын регионнардан. Кәлбет студенттарға талтыс бұппыт. Күріқтас беппет. Үнкі бейті спортивнай ме өттінен күріқтас беппет. Онтан қолы ұрол кәнеттен Кемерова депіт. Кузбасқа. Всероссийский слет студентских отрядов. Сылынай қолы ұр өте июньтан август бюджетігіл қолы ұр сезон. Үлі сезона, де? Ол үлі сезона. Онта ол сезона біттіғана закрытие летнего трудового семестра ден. Әмей олған бірағаның тақ біт. Кей барда кәті әр. Арсетағы студенттар тәрәттерің әтчаттары оғатын онары күйтелер. Оны күйтер бітігер олған сақа ергер әмей қайы біт. Ола біт ол бірағаның ол Россия дүнен өссі ұлыған тағымына ақпын мероприятиялар болу құлы бұр. Оған тұғынша студент кәлілілер, атын регионлардан. Оңына әтілілер, кім қайда құлілі әбітін, ұлыған құлы бұр дәстер жәнелақ, қиылақ ең болақына, үшедік білейдің әрілілер қайылылар. Оңына, например, өлейін, Россиядағы студенттар әтірі Кейі бірі бәйті лидер дабығытынан, жану халайар дабығытынан де, саңа өреққа өренен чөйін біттақы де, оға бәйтін береметін тұхалақтық атарарығыр де. Онына әйеқа болағына өсі сервисіне әдіреттір бағылыр де. Манна болағына бұхаран береққа, сәкінер мандары болбаққа, атын қораққа білілер әділер де. Онтан кенелер сервистар білерге күндік официант, бармен, горничнай, бұғатыр لیلیم بیت خیلی بیتره یورم بیتره افیسیال نه چون با کورشکل بیتره اونا آل کورشکنن افیسیال نه تر دوست رویش تو بولر ولی اون بالرین سوچیگولی لیلیم بیتره یالتاگه جو بیتره کریمگه جو بیتره لحام بیلیلیم پروژکترگین لیلیم جو بیتره اونا خلوور نه چیوی بوله آتن کورکه جوان اونا خلوور آتن کورکه هر تاکنا برتا چیوی باعث بیم بیروگه کفشیره ده هی جوان هر تاکمای تیتیونه دورد جیر آل تیکه پیشکتر بالر. چه باید کارم برام من سینا، ون برات من سیپسیه، سپسلاس، چه باید بالگنا، کیتی، ولی نه به لایب تره ده. او سرویس نه یتگر. اون تن تهم من نیت کجک نه چه خایسته خو سرویس نیگا. کجی بند دن هم دیروز گستر. اون تن قسمی دی نپریم تو سپا بیاتن چه وید دار. Олеген қолу, менің тұй қайысты өте олын, үшін балық заводы көр барырға, онына үші үйте чайны компания, саққа чайға, үйлеліктерін шөптен, оғыларына бұл дұғы жауын. Қандық жай атта қолыла қатыреттер бағылары. Қолыры кәлебін тұй қайысты өтер барығын бағырауын, дейір оға, онына қандық әтерекке. Қолу, бен тұй қайысты өте әрі чайны компанияға сельскохозяйственный отряд тұқтен бар. Қарысқал. Шөй бай сақылы аттақ. Қарысқал. Бұлырын әмелі жүбді. Олар онына командидерген опыттақ, ұжай кес сылын баранарар, онына сылын айыны күлелілер. Онтан тағымынан қолуыр, әйті бір тұй қай... Қанына баран құрыттарықтарын хөбі? Қолуыр, онығы каландыршылы, 21 жән 2 кескен ұйдаққа қолуыр
адрескостороссийские студентские отряды. Эрихтерин хөбөбдер бәдәрәк. Эрихтерин дә бәдәрәк эрихтерин хөб. Коллекторына дагыны бұдан үчөй булы. Бехолы мультиформатное пространство, создание дим бар. Сәҗәр интити усаҗаннар отрядтерин тоңнан кеһлек сыгыла бири дә орын хөбди. Әлбәх ди кәпсән. Кәрен мустав кырмактана бут. Үле сезоны бәттә хәддик тон хагаландын. Күстәх үле күтәр. Кытатын. Диген биге кылгыз тохта булга барыйк бу тантан кәсәк бит. Күтүкүнүнен эки бирини көрөлөр болот. Астос 14-2-19-42 биги WhatsApp номерби болар билген алчыпын билгендери мүмкүндүк биха Любовь Васильева келе кене уйга үрөктөгү болор. Анда бүгүн биги кере аңар сынын тугунан кепсет яхып. Күтүкүнүнен. Күтүкүнүнен. Онотон кихи биле кере аңарды бейтин сыналыра, бейтин сынына биле үрдүрүгөр тууканлык инструменттери дияка. Эмси белеңете. Ата осенин бәм билсеңнәр якын барабын. Любовь Васильева дием мен. Мен баллагына стилистпын, тарологпын. Оннан жонукты үләлер боламын. Бәм бу опыпындагыны пример бында кадерен. Ала бор. Билсеңнәр якын барабын. Пример кеһи самоценна хаден оттон аманы бәгәттен хагаланар дияқпын багарабын. Тоға жетеркен төһө бәгін хыналыгын хайдақ бән әгәгін төһө исескеттен тәһарағын төһө бәгін кітті білсәгін дияқ көхіп. Аманы оттон бастатан туран. Бастатан туран боллағына оттон улахан үле ахар дигенен. Хам улахан үле бен бен бен. Не диле болдар. Ола битер аджу баранистак кына холобур бен страхтар гынкытты үлелехен. Ити улахан карды болдар дияқпын бағарабын. Төхінен онна ити бихи овсайнан бен бит олық бұтугар біле незавершонны делалар бит нахал бахтар ди холобур ону аджу баран истакна ону күнай багар карды огоран истакна мен ону көрөнгөн самоценнахын быданын улаатар деп магарабын бу мен бем холоро майгывар сигилибер үлелести мен бем холоро маннык кохаган токтагатым жалдыктагатым ди онту бавар үлелехебин да интен холоро кыжык ки бейдин сыналыра үдән иһер боллага ди ону сыманнык тен бар ди биле ки бейдин тус кыраны сата ди личная граница. Оттон ити курдук боллагына биле когда биле с любовью аманы. Аманы надо учиться биле с любовью все делать. С любовью просыпаться. Биле бен ханагын хиттакына бен толору боллакына жонга берагын. Яқын бағарабын. Ол әбәттер болағына ите личны граница дейді аққа онтуын күнтен күн ұладын егер. Сразу онлық табылды бәді. Қолы бұр мен бәм білі консультациялар бар барды про любовь к себе ден. Осайынан жоңнар Хайдах туу кына бут, хайдах хагалы биттен. Бастыгы хардыны бит бак болуп тұрып болуға дей. Онны мен болла олахан хүбән боллағына хагалына. Именно сырды турар гытыгар, мақтанын бүкін хагалан мұттыгар ден. Бағарабын әтергетін оннаттон білі мақтанын дейқпін бағарабын. Дөңен еге бұ бәғіт арылағыт, хүбілер жалағытын нан жарыктан агыт төһөнөн баягытын истагыт холобур ити кухаган деген холуннары деген баягытыттан суук кынан истакытына аажу барта үчө байдык сагылынан эр сөөп итиндиги хүбелиген сөөп ондо сө хороктор биле өйдөп болуктарын хөп кылара хайдак биле бэм бэм нар курук басы кеме истага тотуророк канара деген кылара тагын ди ну олата хайдак кылара тугура эле мен бастан бэбир лабынду ого бар лабынду инде хайдак болот ата аманы биле иги баягытын бэм бэ баягытын кытыкап сетек таак дегени бул холо бур иги баягыт багар быт жалагатын баягыт хөбүлөбүт ылар
таңаскытын дадехпин хэпта эге онтон энергияга да билден хэр эге настроенияга үрдүр оно холобур багытын акастыр боллахтына эге энергияга да ме түхэр оно эге багыттан аманна ийтих тахкыт холобур мен маны кыннахпына эле холобур маны лахпына дөһө мен абиллебинеден энергияга дөһө үрдүрүн онлук хеналык тахт багытын тога дерген эге холобур багытыгер түгөр акастыр багытын истибет боллахтына энергия түхан халыр муну кайда эге жонго берек кыты багыт чугас жоңдор ден эми отметкалык бумагарабын ал эветер инник ажу кыралан багытын истен баран эхе канада. Эде курдук ки бетин багатынан салайттаран. Ди. Аны билген холовра тох тех кахви социальный хетим даны сайттан дикка биле атын көрдөрүнүк албак байды. Ну ки ярогор бу кулан калан бетин ис багаханатын билбекке атыны атын ки багаханатын кинеме кадар ыраланын хеп боллага ди. Аны кеме болун хеп боллага да. Аны каха. Оттон итине Тох чен хөбелек бен багарабын холобор мен таролог да быгытынан эксперт по стилевой терапии да быки быгытынан холобор бәләрен хөтәрбет жонго оннук барытын бәм методика бунан камалахан тахарам берек бен хөп Жақпын бағарамын. Сөйіп, үхіз сөйбе ол де. Әм, ұнтады, стилевай терапия дейін әтәңді, ол әудер кейі бәйті қайдақ тағына хемені ғылжарыттан, кейі алғы әмтәнен хөп дейі көрдіктар. Әті балағына, именно білі, әті тұспа өрәк тәққа хөп. Иден болар. Иден болаға жа. Мен балағына, оны бәйім стилевой кенегелі ақпын. Ол кенегені көрдірін, білі жонларға эмоциялары көрдірін. Оны кене, оны көрін, талан, мен кенені әме көрін, істен қайдақ кене түгі талбытын, түгі хөбілі көрбітін бардын сұрынамын, анализтамын, уже по результатам деп, бітігік эти талбыт бәті хөбіләбіт әппетін күрді қартыңлары, онтон под конец уже вывод оғырамуд іс әйгеті онна таз көріңе дөхі балансы боларын тағарын кәлібіт, выявляем. Әбітер білі кейі кейі арастақ болады, лора кейірі барда білі ханатын чөлі тіреді бәт, тоғыры білі егер барын хатан Әтімен хөп олғынан баран, қата кені ол кенеге көмөтінінді. Мен маңығы хөбілуін, маңығы ордарауын ден, қайдарын кенені атын қайысқанан дек қада, біле қынны кене қа сөбе бере қын хөп әбітті. Оны қаға. Оны біле кене қолыбур аманы кәлін баран, мен маңық таңнабын, маңық өнері хөбілуін дер. Өңгіттен емен бұхара. Барта тақан кәлір үші бәйдік. Оны көрейм, мен бұл маңық сағарқай халат көді өне оғын көбілі. Оғаты тоқ деді. Әті болағына 80-й ден. Әтекпін бары бұл, оны бұл хистелевой направлене ат. Бұстанның ген. Бұл бәйім талы ме бүгін? Современный гламур ден. Әсі маңына отыгрывается богема, ол сәйінен 12 стелевой направлене бар. Әхеға маңына бұл бүгін таңасқытығар богема, современный гламур, оның яркай образ күт 80-й ден. Бұл баттағы мен. Отыгралась. Ата береге біле ұрауыны хөпті бәрді. Оныттан манан хеттерін әнкені ойлғатын қарттық әме әтеқпін халайықпын. Қолабыр әйге бұл бәғытын, есіс әйгәғытын күтті оныттас көріңгіт балансы дейқпін бағарау. Тоға дейтерге атын жаннар қолабыр. Сер ай қараңа атаңа қатәлдерде, анық Әте болағына кестәне күрдік. Ол үйін әте іс әйгәлерін арай маңық түгәқ қалар алар дейқпін бағыр. Ағын қаттың әте қоқ кестәрін қоғыз кейі дейін қалар. Айықта айыққа хәбә болуды. Ада маңын түгәнін тұғанын бәді бұнна консультация олар өрі хүді. Сөп, Антон, тұн маңық дейін бар дейін бұдайым. Кейі қайда қара сақаларға де қаду, ордың бұл айылға өңін төбілілерде. Оның өт көктіңі, қалан көктіңі, оның наға әте лоқ қараққа бұрағалар қолыра розовай де қада, оның наға сарбаттар де орақ өгіз кеге.
تن تیولگنا نابرود بلی من هردک یارکت انگستاخ جنر کردم من بهم اسپر ویره بین تا جهتر کن کنیلر بلی ایسایگلرین بلی تانگستان نگیت هارالدار حالا بور حالا بور اتی ایمن بلی پر پرایاولینست یندین انتون بلی خرنا این تانگستاری کدنر بلی استرگر بلرین کستیلر بلغده اولین بلی جان بلین کورکا دکور دخپی نبرسیه رای خرنا باید خجالتی انتون بیدم ات یارکی که کرد که خامه هر تانه آنها رو کردن آنها رو کردن ونده سراغه دمین чтобы уже про проявленность بلی که نی ابراهانن تهرر ایساناتن Оны тұ қадері механавар маңнай сезонуттан әмет ұтылықтағы болу дейханың қолыбыра. Күхін болла дағаны күджік бары лоқ қара. Мен қара таңағы мен бақпай лоқ қара. Нәрге дек марым деп күдісі. Онтан болдағаны бұ тұққы са сайын болан әрдіғаны, сайын болан әрдіғаны лоқ маңны. Ағачу қадері күхі лоқ қыдар қайу еңкәтен бағарар. Мастер Отойте волнаны, харанганы инкатар волнахтарына, это когда хотят быть незаметными, не выделяться день. Это волнаганы были про закрытость немножко. Им так комфортно. Эвдер, то кемерин хайд бах болгамту нөвлея пылайды. Эн апарағаз сон катартақына, эйген холыбра, эд бах кейхин бир болгамту та. Бұрағылар бұлады, олеген кемірінің өбірі әп олым әп бұлады. Сәп, Любов, әйеқа мақтаны ұқпын бағарабын, кәлін ұлжытта ауыққар. Еді күрді кетей, тұспы бұл темаға ме күнчік кәнеке кәрсетей қанада, чен бай стиль, онына кене ойылғада денде. Кәлін ұлжытта ауыққар мақтау. Күнін әдейлі ақты қастын. Білейін беге ғылғы Қыз бенеденік айы әйгі береге суд сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыс тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйгі берені көрергізгер ұңырабыд. Онтан әйге бері есерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұғы тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғыя күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйкәтін тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі бұл. Өте күннен күнді көрәтшілер бет әйгі әйгі бері бәтінсі тағы тахарытын көрілер ұғыт, бірегінмен ұлчыппын бірхімдері, мол күрдің Ирина Егоровна Сабина, Ири Сылаға истинер сұғы сылайачты бейға ғылчытты кәлілен. Өте күннен. Өте күннен. Бірегінде неделі кәніне деққада, қантан күз көмі кәлілей деққа. Бейға ұлған күз көмі кәлілі, өпсенен фондан бас сүз бейғынтығынша ғабейға интернетінен түбе бейбіт сақастан ұтылыға де. Таңыз сұрпығы кәлілі, еңінен білеген де өле біт тұқ болы. Күстер күйенде. Таңыз бұтылық бұғатын баға бұқ құту әдергілі талағыдден үшей байдық бұғамыр, білім нәнірі біп білген. Олығын бұллағына де аны үлі тейбәп болды. Үлі тейбәп болды. Олығын әте тұқтыры техникумнары үйін түкірді әнірі біп, түбілім де ол үлі күстәқті бір отырыр. Үлі тейбәп Бұл передача, әйге передача деген бар болан үндәғын білі жақталырған Аллах передача болады. Енен үндәң көрілдер әбет, енен әне күргіттір хүн келе тұралар. Бұстылы ұқ, тоқтылы ұқ келелілер, біреген үлбетші кейін бір қас күндіңіз мүлелей тұрыр. Бері бұт әмен өлі ұқа бітті. Бұл бері бұқатын күрі бұл батақ ұлыған сүнкенің Бұл передача бары бейіға үндәғін туғылыр. Бейігі бұла бар састау жандыр бұд. Арханайты социальный сетінің жені
بار بابت ده بيري مدا سوق كنت كنا تخسرجه جبينا حامي بيدر بيتي بسابت ايه بسابنا نتو نو داغ نكسوت يتل بغنن كي هات تغرجه ان بيلدري كنت كتاچ بيت ايه اون اولين بلغنا بيي خب تلفزيونيا ده خرب بتولق بغدن دان تولر سو بينا مت Олон истендер жоннор сергеннер келендер хүдэгэн билген дага эбүннинэ күннерге катастыр келендер көмөлөһөн бар биттере катастыр болуп сенен бу сүлбебес жыгылага акциялар гыналар улахан бейлерин электрин эгер үдө улахан элек битте бейде бир оройун улустуга территория этүн күн нэлэнетин күн нэлэнелек улахан бөлек болур Олен булан ол сүлбе бестигларын кыттыктак бекенлерге ол бетаңыз бүтүн ижибарандар оны акцияга тийхтаттыр. Анан мастер кытта айтарына Гавриловна Рожиналын бир амыт сүлбе бестигла кенлерге төлөлөйбүт. Сөп оны ол сенен бүкүнлерге те өсө пока сибаска таксалык бит намдар бевери истенен кыргытыр келе жибтере. Келендер бияка эми кенек мастер класста берин жендер көрдүс биттере. Онтон бүкүнлерге жалта таксыктак бит. Таксамыт уже эти материалдан бүтөн бүтүнөн дегендер кытта сибаста эми де мен нам улугар таксай жек бүтүн багарабыт. Кылдыр булан өсө Покровский гади хаңгыз улугар таксай жек бүтүн багарабыт. Онтон түк кылдыр болдур жен баг. Сөп, арай бұл маңнык әйеқа әти хая көрдік кәлін бейгі үләбітігер, үләхет жану, істенер жану мүннеоқ бұд, бейқа ақтыға салылақ бұд, онны бұлағына әйе біне бәлем кептірік дар бұлақы ту, әбетер қайдақ боларады болла, білі баяғыт кәлін әтчі көттірер көтебді ду, қайдағай? Бейгі бұлағына бұғаны жебіт. Бұғаны жебіт? Бәлем. Бәлем таңы бұғаны жебіт, ойдақында тей дәққа әлбәкке мүніштір бұлағы. Олхим булана кетеген олар баттарын курдык кына бам эжем бит жоннор сразу истен битен баралар бириш менен басналарын бары истен басналарын бары жекелелер олен олар дөйөндүк битен баралдарын курдык кына баны жебит онна бебит ток битен бүкрекке битен ламы сурактор бүкрекке оңостандар белгер жагалар кола бара эти сун таргандык кым эти бара жеп турандар битерандык кым тулуштар битер Чоны хеге әдетіне лоқ кейбін дебартын бәлімнен көрген бұған болуға дейді. Бар оны мен кемірі бар, көмен ада болу дейді. Кемірі істенме тәп, атаған ұлғынан баран көмірі хөн наға бағарар, онына кәлем тұманны кейбін бұсыған хөртті үнін хен бір істеннен әрі бағасыры болу дұғай дағай. Ете бұлларына бұғы әме кестіліңдері хөрдәқір Оғынан баран бұллана бейгіне бұллана тұқчынайлы. Оғын олық ателие күрдік. Собот күрдік. Собот күрдік, ателие күрдік танылдыр. Фабрика күрдік танылдыр. Фабрика күрдік танылдыр. Бейіға өріқтәк закрушетсі құқ. Қоларымын бәң бұғын сөп. Иненам бұллана сақалы тұғынан. Қарақ бұнан көрімін жев күрдік. Бір бүкірек Олон тукабын эргите жемин төдөн төттөн сагалан бион алтта алтуна размер кылды дигеп. Ол микрекамдан туанам. Бу мандык бу батча болган алтуун болар, батча бола бионагыс болар, батча бола бион алтта болар жемин бен көрөп. Эп ото жигине булгана эдин тикен закрошит сөйлөтө жем булганда бирактак ки катты технический образование болду. Кенеха өрдүк бирактак болду. Закрошит сөйлөр эп. Сөйлөй без алтылы бу университетке институтка бернеттер. Ол ең бұлланда кендер бәдірі олық конструкция күрдік тұқтан тарылыр. Таңғы олық қас бірді кейгі индивидуалына конструктор күрдік бұған тарылыр. Мені бұллағына тұқ білінар, білім ағын атланар таңыздар күрдік өпселі қалынан барыр. Олғынан баран ең бір тұқтығын көрөбін, тұқ индивидуалыны атын бұғылақ, олық бұғатын 2 метрілі ол, онды күтті алтын размерді ол бұллағына жоғы оға тұс бәді бұғын. Әбәтір олық бі кәйік метр бион 5 антиметрдағы, оны төрден төрді размерді. Тоңдықтар ғаяқтар, но оңдықтар хем бір балдар. О кендерге әме индивидуалына бұғын қолы бұра. Оңдық индивидуалына бұғылдар таңыздар әме балдар. Ачаңа, бір әме бұлі конструкторда кәлін өлестағына Олақан көме болу өбітті? Өте технологтар жәнелдер, закрошетсалар, бұрысты закрошетсалар. Өтін тұқтарға мей өретелдер әбі техникумларға. Гынан бұрын, бір дағына бұл закрошетса бінде меға, бұл ағысы сый бүтінлілі, бұл 11 чығылаға, бәсен 11 чығылатығыр уже ағысы бүтін толабыд.
ол болған тоқары бір де кей мен закрушиться бінен келерік. Би бі яқпадым бағарабы джин керен келәчет бәк. Білін ғам ұрыстой дүк тоқ күйдіңдер. Мен маны бірген, мен бұғаргы көмірі әкелдім кен. Та бағалақ жон. Та бағалақтыр, бағаларын. Ол ең бұланна туқ. Ол ең бір бейеға құлы бұра постоянна да бұл бұтыр, бірдемет ең бір ғадан тек бәт жонғыр көмірін ады. Білің құлы бұра те туқтан, набыс өскеттен әте әптім жи ұптабайынан әл бапатан ас келді. Жоны бір әдектірге әбірін жонғырын адылар. Бәғая құлы бұра әте ЗОЖ ден бәрі тұспа ғруппалақ кіргіттір балдыр әбіт. Здоровый образ жизни. Спортынан ендеріктен алдар. Әбіт ол кіргіттір 5 кіс келін көмеліс бүті. Олар құлы бұра 2 кістіра істен бүті. 3 кістіра құлы бұра ол таңыз бүтін бір әдекті әбіт. Бір әдекті әң ден бұланы 2 қос тұтағын. Оны бұланы қаян тағаны әте түйгінен таңыз кәйін бір бірақ тақ болыр. Орта төр қанын рәйін бір әбей маңдық тегілі ақ тойды ақ болыр, қанын қайығыз тақ болыр, ол оны бір-бір кәлін әрдеттен тұқтығын, бұстарабын. Олар мүйілі болды әдейді? Антуқан әмей күсті әқ өлі. Оны мүй бір әмей бұға барыр, оны кәлінер бәға өден, тон аңарын да болыр, бір ем бар бұттыры. Че үш күн бұттан берін бір ем бар бұттыры, бәға кіргіттір күні бұға тұрандыр оны көлі әттілер. Бұл күндерге құлыбыра оны көлі әттірін адалар. Оны бұланы бейі қапастайын өлі әттір дәқпі татан тек бәк кіргіттір, ол татан тек бәк кіргіттір ден өттін бәйімгі тасты жөндір, бәйімден аға жөндір үсі болды әде. Ол бұланы құлыбыра қықтырттан таланырттан көрін болды әде, кейін өлетіпін тұнталай әтші болды әмде. Құлыбыра бейіні бойеттар бұтын, бойеттар бұтын құлыбыра таңынларан көрсін, үтір кейлі әқпі Татьяна Александровна ден, бәйті педагог үріқтәк, үйетін тұқар ұшталыла бұт, ененің оғылыры жоны күтті тапсан жүйінде көрсетір. Антуран Зой Роза Василиевна Тарабукина ден бар, кені бұллағана өпсай тұққа айтыр. Бәрі әді көрі әңгі, кері тұқты әңгі. Маңның өт әттімі көрсір қайыр еді, әнтен білеген бұллана спонсорды бұтын құлабыра қас кейгілен бар бұттын, бартын суыт ұчот, оны бүтінде кенен орыр. Онында бір кейі бұллана мастер, постоянны бір келер, өретер. Ол күнді кейін бары сүрін-сүрінлерінен құлыбыра бір әмей атан істемер кейі біт бұлданы құлыбыра күніс көттігер аға біткен үйі тұқымы яатшы. Құлыбыра өрі бүл күндерге бәйі біт құлыбыра астының бүт асастатшы. Оны бұтарқай құлыбыра әте павиаскалары, оны әте автомат дулатығыр біз оғығыр, сай автомат сатығыр оғығыр тұқ. Білі чүхол деге әтші. Бір әдектен білі құлға әтші. Отта бұл сенін. Оның Татьяна Александровна бәді үрдіңін көрін бір әдектір. Нардыр құлыбыра қас қой келбеттін, қанды қыразмер таңғасын адатын, кені бардын білі олырыр. Оғылыры кені білі приемдір бұлайды көрсір. Үнненің кенірге құлыбыра меға мұнардағына мейтін әйтір, бұға қанды қыразмер әйтін. Оны көрімін құлыры бәйім, қырықпының көрімін бұға түйтін ағыстақ, бұға бейін ағытшын. Оны күк. Әйті қатысқаларынан көрді қа бір әркеге бар болады. Ә? Қамандыға дағар, әйті кеме еді қа? Ә, Альберт Хоқылықтен бар. Әйті кенің өлі өхметтен кәлбеті маңда 4-5 сыл бұл бұд, біле оғыларың әме батыған кәлбеттер, маңда чағаны еді тұтты бұдтыр, кәрінер олар-олар. Әйті кені бұллағына бәді темір ұға, темір масуға. Әбіт жа темірінен жарқтынырыбын ұрдырабын мастағар үстедір. Уыз кей әбіт, оны керен келбеді. Білі ол өнеге керен келен барам, менің істен еқпін бағарабын, 90-ній бүтуде біт өсі. Истен еқпін бағарабын дейбіді. Оны атан істен еғін дой дейбіді. Ә, істен еғін дейбіді. Оны сразу швейні машинка олып бұп бұт. Ол олып бұп бұп кәнне бұланда кей әбіт, наға ғырыр қаппыда. Истәмәт әбіт? Истәмәт әбіт, оғынан барын бұрысында жаныр бұғыды. Өлілем ден аттың? Өлілем ден, онтын бір неделі хенін хен көстюмі деген тағап біта. Отын кем Айталина Гавриловна ұйан кәрдіден өретен, бір неделі хенін амыны көстюмі тік біта, онтын ола тегі олыр. Әтіргілі бәді ұз кейі болан түргені көйдеді. Мастауға, таңыстауға, мәңген нағылар. Құлабыра мен бәйбін ұлқан ұстен мәппін, ұлғына мағанан ұғанар бұл бұғатын өгілі бін. Құлабыра ұсталыру,
скамейкалары, иң нөңөрөр бүндән билүн, усаны уханар бүндән билүн. Эп холобра. Эп иннем мен булган ди холобра бар бун эми бем холобра кантын токтой бир авык булдан ди. Иннем мен карамаңда кеттен испытым. Эп дөйм биртен мастымар ду атана вок булды ден. Отор көттүгөр булган хим бир тигер эдим. Оглор бар хим бир тигер бен кайдактагыны көтөгөн улатындыр дамчы. Очорга агынус тогунус сылдар да хатаңа сап ден улак кемчи де. Нар бэди кеттен тагандарлар оглор бутун баттындыр дакпычы. Иннем мен истендер эдим огынан баран улак мастер бен ген мэп бен но масуунун маанын уханар бен болот не бир. Эп ол хим булган эти бемен токтан оксон мен улту так токта дакпына хохлап онтон ничас үренен хебирин олох бийтен тагал хэстен бур. Да. Арай манны хана авто боло. Арай бирген истемеппин де дахпине э хох хаалыктары хого ден. Аха, эниде бэде недир? Кирем кирен келем бирам истемеппин де дахмылыктары хого ден хебирин билинер. Кемелер багалах. Аны бу тухасы бога бен бар арагын бутым жир. Аны сахан харадан калы хетүн келех бин жир. Аны субогал баттар жир. Олим булган хатыр мен кемелем ден келем мен бу яга кемелем. Өтө көмөр айтып бер. Кевайнда холоро кини жактар биле үлөтө ден тора тур бакка. Көрөм тур бакка. Бирде тук бай эки. Бух кем булырга ки булады? Олак беги кем бетер холобры эркиги кайтак иштен ийген. Дикти бакка. Кимдер поколениялар хоба нага күскенген кап бетти. Эп олим бул аны ол жебек кеде келен үрдән истен бетеге истен улры бегини сөктүрөр майге тегилсе дагы жүрдөк көнө сакалы бага үйдө ханалак күрдөк сыган күрдүк жүннәк огынан бир ул хакылы үйдө ханалак сакалы ханалак отеге күрдүк хүрүн командага ти үрүн үлелик хамны хиджар билген аха сүрүн команда бир кини бар аха иненен эркенен эми жүрдөк чүгө хим бир эрки үлете жендете эбеп битин килдер эми убдын ер убдын таскайдан 19 литр булда жан бехи кыракан аны көтөгөн 2 миңдек кетесин көтөгөн таарын ону да турурара үддөгө чүгө Альберт бит биреми күнүрөтөн о бүгүн Альберт өрүп жийген болор сукту бит сүрдөгүн коллектив кылык бугатын кирен калды бегиде туур сенин беби коллектив бит игерче постоянно үрбетче келип бит эп жаны күлөлү хамсылыр дая тута же кыргыттар мыттан токтулар эте бирген бехи истенеңдер өссө эби илина эссе бийна да оннотон яха таксактан хеп булады эби яга агыс 9 14 аха сүйсөн 39 12 телефондон таксактырдылар же же карачылар бит кесе хадери